Pamiarsa, anutin Instruksi Menteri Dalam Negeri, Inmendagri, Nomor 38 Tahun 2022, sampun kamedalang olih Menteri Dalam Negeri, Mendagri, indik PPKM ring Jawa Bali. Inmendagri mamargi ngawit rahina Anggara tanggal 2 Agustus kantos Soma tanggal 15 Agustus warsa 2022. Sekretaris Satgas Penanganan COVID-19 Bali, Made Rentin, ngwedarang nglintangin sasuratan dane maosang, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat ring Bali mawali kalanturang salami kalih wuku pungkuran. Bali kantun mungguh ring level 1 sakadi ring abulan ungkuran. Wedar ring Inmendagri pinih anyar sane kalingga tanganipun olih Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian lataran yening kawijakan level siki kalanturang wantah anutin pawarah saking Presiden Republik Indonesia sane nguduhang mangda pamargi PPKM level siki COVID-19 ring Jawi miwah Bali mamargi anutin kriteria level kahanan pandemi miwah asesmen saha kajangkepin antuk sarana posko penanganan COVID-19 ngawit panta desa miwah kelurahan ring sajeroning nees panglalah COVID-19. Kakantenang taler nenten wenten uger-uger sane mauwah ring pamargi PPKM level siki sane mungguh ring Inmendagri pinih anyar puniki. Bali Post nguningayang.